Malawi Today. Atupele mulosi moja, iye uja ndi chidebe chakwa chimene chicha mulibe nzeru ina iliyonse yoyendetsera dziko. Atupele mulosi si munthu womudalira pandale nosakwanira ndosakwima nzeru amene uja. Ife takhala tikumupangako chakwa iye uja scanning, kumampangako test kuti kodi maganizo achi ali pati. Ndiye tapeza zoti atupele mulosi uja ndi zero chidebe chenicheni iye uja pandale sangakwanitse umboni wokwanira. Atupele mulosi umuyang'ane kumene amachokera amapanga za UMP. UMP ukadalipo kapena udati kwawoko kudela lawo anthu sakumufuna iye uja. Ngati kwawoko anthu sakumufuna angalamulire dziko. Chachiwiri, atupele mulosi akusogolera chipani cha UDF. Pindu limene anthu a UDF tapeza pa usogoleri wa atupele ndi chani? Ansala ndi zero, ndi chidebe chakwa chimene chichi. Abweresa anthu angati ku UDF. Palibe munthu amene alowa ku UDF chifukwa choti atupele ali ndi fundo. Sanabwerese munthu wina aliyense ku UDF atupele mulosi. Ndiye ife timampasako ulemu poti kwa iye uja ndi mwana watu. Ndiye ngatiko iyeyo akusifulako nzalo, tili ndi zinthu zambiri zimene tita kumuyikako chakwa iye uja pambalambanda. Izi zikuchokera kwa ine akingi yawo, chisulo chopanda simbiri. Ndiye atupele mulosi zina lija ndilochokera ku MCP. Sukulu ya atupele ndiyochokera ku MCP. Kwawo kweni kwa atupele ndi kumene kumachokera chipani cha MCP. Atupele mulosi lisofesa chisoni kuti atafika ku UDF. Atipanga chani ku UDF. Anangobwera kusatiza chipani cha UDF. Umboni wokwanira. Atafika pamangochi pasenti 3. Analangula mawu. Ananena zoti yeye ku UDF wachoka. Koma pali anthu ena akhunkhu akukakamira chipani cha UDF. Sofesa chisoni. Ndi pamene kuyena ife tena nkogwisako network chakwa iye uchi. Kuti kwambafu zache zichazite. Ife ndi mmene timapangira. Mukudziwa zoti posa chedwa pompa nayitanidwa ku South Africa. Napita chako kumene kuja namuza ako Julius Malema kuti anthu amene mukukira nawo ntchito muachosi. Sali bwino. Pa research imene ife timapanga. Anthu aja anawachosa ndi pamene zimafika paja kuti wakuti amene amadaliracha anachoka. Ife tinakhala pansi ndi Abibu Mutalika. Ngani yosigulira malo ije ndi maplani wochokera ku yawo network amenachi. Malemu ashilima ena mukukumbukira namusa ako chakwa iye uja akadakhala ngati kuti anandimvera. Namusa kuti ko iweyo usamale mu research mu network ya ife tagwirako zoti iweyo ndi munthu amene mumve kuwawa pa dziko lapansi pano. Ku dziko la Malawi lino ngati pali munthu amene alimve kuwawa dziko la Malawi ndi inuyo. Amakayikira nango mpasako mwina mwake 2 months ena mukukumbukira ndi pamene amamugwira paja amuchosa amupanga zakuti ife ayawo network ndi mmene timapangira. Ndiye ndagwira ntchito ndi achina Zuma ine. Ndagwira ntchito ndi King Iswati. Timagwira ntchito ndi anthu osiyana-siyana. Ma bishop, ma pastor, komanso ma mufti ena oyenera pa mufti. Ndiye mukamandifunsako nkhani ya atupele mulosi ndi chidebe chakwa chimene chicha. Ife tidamupangako chakwa iye uja scanning. Kuyambira pachiyambi tidaona kuti kwa iye uja ndi obalalika. Ndiye muzimuona kuti amangopanga zinthu zosiyana ndi ndale. Muona lero alangula izi walangula izi. Atupele uja ndi osayenera pa president chokwa amene uja sanafike ndi okula mtima.